thuanc ku the, kumna sei hei, ai ramh thay makmei ta, kaganv hei nai tuang church service hei tingkum khou, dikaeng guay ta, neih khat neih khat thu tidinglou khang pastor ruina arrange lou the. Kumna, tiiloumei lungc khou hei, akhang ni reymei tingmik swna sei hei tiilou the. Kumna sei hei pa kaimei, scripture reading pa kaimei latkaeng khou tei aniu ruina chu e. Katuang nthukmei latkaeng, nrauloumei tuang latkaeng tei asei hei sa khang nuh tiiloumei, Matthew 13 tuang akhat khou rui chakiu phamh lungc khou tei, aniu rui kathay kakhang kage naimei tei tabui cho twmei tei, aniu ningtowlou khou kalam khou thu, hei khuay mei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista ruina mei tuang parable hei, pung hakmei tuang parable ne. Kathu nraumei hei, Ravguangc tuang latkaeng kathu nraumei hei, nthukmei tuang latkaeng khou, kalung kalat pat lana, sa suai ngammei tuang pumtan thu mak ge. Mei hei theologian akhat ruina, mei tuang latkaeng hei tabui tuang cho twmei latkaeng hei nthukmei hei, sa suan ni tu thu gay ra ni tu nai the. Kummei ka ai ramh thay mak khang, tiiloumei lungc khou hei aniu kathay nchamc khou na ning the. Na Bible singguangmei guay rui ni kala tei how kan the. Matthew 13 tuang akhat khou rui chakiu lungc khou hei, hei lungc khou tei tiiloumei latkaeng hei, zauc pey maekang khou, kalang padeih khou tei khai patlouna bam e. Kalang padeih thu tuang cho ke, scripture reading rui pa than thiak than pa kan lungc tei, Changluang khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina, meic kangdai guangna bammei khou tei kamei gayna maansei nunc mak khou nuh e. Mei tuang zeilat tei tabui cho ke, Galili zeilat twna sa e. Galili zeilat khou tei guangmei ganv khou tei, meic kangdai guangmei ganv khou tei kamei hei kapang khou tei meic pang khou tei bam makna, kamei hei zeilat khou guat lana, kamei rui katuang gospel cham gaymei tei khou tei sa suan khang kamei ruina taanv takeilou the twna sa e. Ai rui ning e, meic kangdai lungc khou tei kamei hei bam makmei tabui kaba cho twna meic lungning khou ning e. Kummei kamei tei ai phay now sw ngam mak e. Kummei ki thu, zeilat lungc khou tei guat la dat lana hi akhat khou tei dungc lana kamei, mei tuang parable hei kamei rui sa suaimei rui ganv khou, kamei ruina reymei swn sa e. Ai ruina, lautanpu ruina naphun tei rau pat the twna sa e. Naphun tei rau patmei ganv khou hei thowkumhmei khang thu tabui cho di ke, chang khou tei raulou the. Chang khou tei rauloumei kaba tei tuang cho di ke, khoutei nruayna rui khuay tu guang kan the twna sa e. Mei tei nruayna rui khuay tu twmei thu, mei tei kabuan thau ngam, kabuan thau mak khe. Kalam thu tuang cho ke, mei tei nthiammei Seitaan ruina mei tei Ravguangc tuang latkaeng rau patmei ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng tamzan patmei ganv khou, kalung khou tei guang ngam, guanglou makna nthiammeipu ruina lat ta ta khang gay e twna meic lungning khou ning e. Kalam khou tuang cho di ke, aniu hei Ravguangc tuang latkaeng hei, nthukmei Ravguangc tuang latkaeng hei tabui si cho twmei tei aniu kathay minna laalou khang kage nai tu khwan e ning e. Kaneimei khou ruina, kamei rau pat datmei ganv khou tei, chang kuay khou twna sa khou ni kumna ka the, taw ru khou ramh mak the tabui khou kumna rau keymei ganv khou tei ni, khoutei aniu rui thay e. Lautanmei nunc rui naphun hei kahu nungc thu lauphunna tuang sa e. Lauphunna tuang, lauphunna bam hei rau patmei ganv khou, taw ru khou thay mak khe, tabui ru khou thay mak khe, thingman, thingru khou thay mak khe raulou e. Mei thingru khou tei, taw ru khou tei niang a sa nai bam khou tei rau maloumei nai the. Rau keylou khou tei, kamei hei katumna thau thu thau the twna sa e. Katumna thau the ke, mei, taw ru khou ramh the, thingru khou taniang taleina nai khou tei rau keyloumei tei katumna thau the di ke thu, kamei tei rey ngam mak khe. Kalam khou thu kamaan hei zauc keyloumei mak khe. Kamaan hei maankui hei zang key dulou mak ge thei, rambuan guay hei thau ngam mak ge. Hei tei kumna Ravguangc tuang latkaeng hei, rau patmei kang khou, Ravguangc latkaeng hei sa patmei kang khou, thow kummei thu, dingna khou, laalou nung the. Kummei tiki thu Ravguangc tuang latkaeng hei laalou bam the ke kakhou tei phung sang ka mak khe. Kalam khou thu kamei hei lwmloumei Ravguangc hu khou nthukmei khou kamei taw guay mak khe. Hei zaeng khou ruina rav kailoumei Ravguangc tuang latkaeng, tiipatloumei latkaeng tei kakhou hei tingsang bam ngam mak khe. Kum twmei zaeng khou ruina kamei hei guay keyna kamei hei thei ta zay kan the twna mei Bible khou katuang Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang parable khou e kum sa the. Kathumhmei khou ruina sa datmei rui kum cho tiki, rav pat kaimei naphun tei, rav pat kaimei tuang Ravguangc tuang latkaeng tei saw ru khou ramh mak the tabui khou ravlou ma sin, ravlou dat sin the. Ravguangc tuang latkaeng tei sapatmei ganv khou aniu hei laaloumei panty hei nsuanpui zaeng khou ruina nthiampu Seitaan ngam ruina kata hei sinzin dat the. Sinzin datmei zaeng khou ruina kamei hei thau pat sini thau pat dat ngam mak khe, kalam khou thu saw bak tw ruina kata hei diam the twna sa e. Nthiammeipu ruina aniu khou Ravguangc tuang lwmloumei panty hei, lwmloumei tuang ngam hei nai tu makmei thu, khoutei aniu tuang, aniu khou patlou bammei, aniu khou tiilou bammei Ravguangc tuang latkaeng, nthukmei tuang latkaeng tei ravlou bam khou sini aniu hei tingsang aniu khou bam dat ngam mak tuang. Ramh mak thei aniu khou nthiammeipu rui aniu ta sinzin dat the twna mei khou tei salou de re. Padeihmei thu kum bo tiki, ravloumei tuang Ravguangc tuang latkaeng nthukmei tei, Ravguangc tuang latkaeng gay kaimei latkaeng tei, har gaymei, kabuan gaymei twmei thu, maansei khou Ravguangc khou niamh key liu keyna khang thayna, Ravguangc tuang latkaeng tei laalou twmei paan khou ruina kamei khou tei lungclou the. Ravguangc tuang latkaeng nthukmei tei lungclou the, kummei thu kapanty khou hei pumtan naina khoutei thu kabuan tei gayna thau the. Kabuan tei gayna thau twmei zaeng khou ruina kapanty khou tei gaymei lungc tow the. Gaymei lungc tow thu tabui kum dat cho tiki, mei gaymei laatowmei paan khou ruina kamei hei kathu phay khat, kathu 60, kathu 30, kainganmei 30 lungclou the twna sa e. Asei hei aniu tuang ntheimei scripture Bible khou samei thu, aniu hei Ravguangc tuang latkaeng hei tingkum gay sina ravlou sini thowkumhmei rui laalou zay the, laalou zayna kamei tei katuang lwmloumei panty tei tingsang ngam makna kumna amaan kanmei nai the. Thowkumhmei khou nai bam khwan sini, thingru taw ru khou ravlou kanmei tuang tw ruina aniu panty hei tingsang ngam makna aniu laalou mak khwan sini tingsang ngam makna katuang root tei katuang maankui tei zangc key ngam tu mak khwan ruina aniu hei lingsangna ngam mak khe twna sa bammei tuang latkaeng khou pa tow the. Kummei zaeng khou ruina asei hei Ravguangc tuang latkaeng hei khou hei Matthew 13 khou saloumei latkaeng hei aniu mathiumei ruina ningtow kan e. Kalam khou thu aniu hei kandih panty nai bam lung khou, Ravguangc khou aniu lwmloumei panty hei nthukmei khou aniu taguanna taanv khang hei mei tuang parable khou hei tiilou tuang khwan e ning e. Kalam khou thu aniu khou laalou bam khwan sini tingkum azuh Christian swna tingkum azuh Khrista ta lungclou the tw bam khwan sini Khrista khou laaloumei zaeng khou ruina kaniw hei panty khou ni aniu panty khou gaymei ariu mak ge. Tabui zaeng khou cho tiki aniu hei Ravguangc tuang zauzian ta aniu macha mak khe. Kandih sapui the, kandih tuang ramgay khou aniu luplou dat the. Aniu laalou bam khwan sini kandih ramgay khou luplou dat the. Kandih ramgay khou luplou twmei zaeng khou rui aniu khou nai bammei tuang Ravguangc tuang latkaeng taleina khwan sini nthukmei tei tiilou mak khwan sini aniu khou phungc tei ngam makpui tuang aniu khou nai the. Hei zaeng khou rui sei hei, hei tuang latkaeng khou diloumei latkaeng hei ai ruina Matthew, Kolosi khou pa kan tei Khrista tuang chuzaenghmei khatni nangniw lungc ta changzay bam kandi tho, kalam thu nangniw ta pum akhat khou kaw kariuloumei hei mi hei kumna chuzaenghna lungc khang e, kumna thuanc ku o twna sa e. Aniu Ravguangc ta chuzaenghna laalou khang nai the. Tau hei kandih ram khou hei, selaeng khang ruina, kapanty tii patloumei nai the. Thowkumhmei rui kandih tuang thala khou rui tii patloumei nai the. Kandih khou thala tii patloumei zaeng khou ruina aniu Ravguangc tuang latkaeng gay kaimei, nthukmei latkaeng na ta sina aniu khou laatow bammei, laatowlou bammei latkaeng na ta sina aniu mpat kan the. Hei duan guay hei, hei tuang latkaeng pa, latkaeng hei pa kaimei kang khou aniu hei har gaymei khou, nthukmei har gaymei khou aniu lungclou khang kage nai e. Tau, Kolosi kathumh khou ai ruina laatowmei hei Khrista tuang singkhiumei, singkhiumei twmei latkaeng hei ai nruahmei latkaeng khou mpeyna kahaw liangmei latkaeng e. Kalam khou thu maansei khou singkhiumei mak e thei, lungc gay singkhiumei, lungc gay singkhiumei twmei thu gayna sa bam e ke. Ravguangc tuang latkaeng khou ai singkhiuna lungc bam e twmei hei thu aniu khou ravmei kum e. Ravguangc tuang latkaeng hei aniu khou singkhiuna nai ne twmei hei the. Asei kummei ai ruina Ravguangc ta thuanc ku e. Pastor ruina asei kummei Bible pahmei tingkum sw kho twmei ganv tei, aniu kathay guaymei ganv khou tei Bible latkaeng khou, mei tuang Old Testament latkaeng khou ai thay tak makmei azuh latkaeng nai e. Kummei tiki thu, New Testament khou thu Poubauhmei Jisu Khrista guangloumei tuang nthukmei tuang zauzian tarana palou the. Zauzian khou lungc towmei nunc tei aniu hei neih khat pui tamei khou thu, aniu tingkauh kandih khou neihla zaeng gayna katuang zauzian suaihiam tei laatowna lungc puni e twmei tei mei tuang latkaeng khou hei pa tow e. Kalam khou thu tuang cho ke, aniu kandih pui guay thu neih khat thu amai ngam kan de. Meic lungning khou ning e, kai gaymei ni taanc nina bam e. Kumna twna ramdih gaymei ni nai nina bam e. Hei na makna siatlan azuh naina bam e. Kummei siatlan tw rui thu, meic kandih tuang ram gay tw rui thu, aniu hei neih khat pui twmei thu aniu ganlou dung ta kai bam e twmei lungning hei ning rap e thei, alungning khou, tai bammei, rui bammei, sa suai bammei guay hei meic kandih khou ganlou dung ngam kan ning e twmei lungning ta ning pam kang khou, tai gayna taloumei, zingmei zingbangc khou thu zaeng sw suina lungmei panty thu singkhiuna aniu hei lungclou the. Singkhiumei panty khou aniu lungclou the. Kummei ke, theihpui nunc khou thu aniu ram khat sini ai taniang thu khatna sini ai phungc tat dan dun ding the twmei ning the. Ai atuang asian alan tei ai phungcna tadan ni tuang ding the. Meic kandih khou ganlou dungcna ai ta ngam ta kan ding e twmei lungning khou ning bammei kang khou, Ravguangc tuang latkaeng hei aniu hei singkhiuna lungc bam khou nai e. Tau sa kan kumna, tau hei tuang Bible scripture khou sa kan kumna, Ravguangc tuang latkaeng hei nthukmei khou ta aniu rilou lana, lungclou lana, tamzat lana nzianmei twmei hei kandih ram khou nai kage nai e ning e. Nzianmei makmei kang khou aniu khou ram khat sina mak bu de. Nzianna khat le khat, tu kariu, zang kariu, lungc kariuna khat khat le khat khat naimei makmei tamzatna lungc bammei hei meic kandih ram khou gay liangmei khwan ding e na, meic lungning khou ning tuang nai e. Katuang latkaeng sei e, mei tuang Matthew 13 tuang latkaeng khou, Ravguangc ruina hei tuang latkaeng guay ta sa kaimei kang khou, kanuh kuan naimei guay rui chu kan diu twna sa ne. Nuh kuan naimei guay rui chu kan diu, nuh kuan makmei thu kandih ram khou mak khe. Nuh kuan naimei guay rui chu kan diu, mei thu laalou kan diu, phang kan diu twmei latkaeng khou the na mei lungning khou ning e. Heikumna zaeng khou sei hei phuamlingmei guay khou, tingkum hei kapau bu ta guang the sei hei tingkum luai khang hei bu, kathumh padeih san tak makna bam the, guang puni the. Aniu tingkum hei thu neih khat neih khat neih khou dandui guang the. Meic lungning khou ning e. Ta kaimei tingkum khou tei aniu panty khou ai tabui tuang taanv gay taanv talou kanmei nai cho. Meic thei thangc karih dana mei tuang lam khou tei machakmei kang khou ai Ravguangc khou ramh mak thei kandihmei khang ai talou kan tuang, maansei rui chwnmei khou, Ravguangc rui chwnmei khou ai talou kanmei thu rav ding ni twmei lungning tei ning pat tei meic khang zip kai zip guang mei ganv khou sini ning patmei kha zip kai thi mak tu nai e. Kalam khou thu tuang cho tiki aniu hei gay taanv talou nak makna panty ruina ta guang kaimei kang khou panty ruina aniu ta zay aman kaimei kang khou tingkum hei 60 bampu tei 70 ni ta guay pan the, 80 ni ta guay pan the. Hei ta guaymei kang khou e, aniu ga, talou kanmei gay taanv tei thu, aniu khou, kasing changmei kang khou rav hak e. Hei tu kummei na sei hei, Bible samei hei, nang kathu phay khang nang lungclou than cho, nang dek charuk khou lungclou than cho, tamruhna sina nang lungclou than cho twmei tuang Bible rui na, aniu rarana ta question sw bam khwan e na, meic lun ni khou ning pat e. Sei e nthukmei swna, hei tuang Matthew 13 tuang 1 khou rui na, sakiu phauh rang pa kaimei kang khou, Ravguangc tuang latkaeng, nthukmei latkaeng hei chulou, thayloumei guay, nuhkuan naimei guay rui chu kan diu twna saloumei latkaeng hei asei hei, arammei phuamling khou ni, asei kum 2025 hei, ai ta kanmei ganv khou tabui tuang taanv akhang, ramh mak thei kandihmei khang ai talou kan tu cho, Ravguangc tuang siamruai mbuna talou kan tu cho, meic lun ni khou ning e, aniu tuang report book tei, tingkum tingkum khou pat bammei tei, kumna zauc kaluaimei kang khou, ai rui na asei kum azuh daw tiibulou ni cho, asei kum ai Ravguangc khang azuh daw taanv bulou nina cho twna, meic lun khou ning pat tuang nai the. Hei zaeng khou rui sei e, ramh thay mak khou sa ni, mei tuang church phuamling khou, pastor rui na, deacon guay khou, neih khat, neih khat, neih khat, asei kum 2025 swna, tiiloumei lungc khou hei, akhang asei hei tiilou the. Tiiloumei lungc khou hei ai mei tuang laibam gaymei tei, ai latkaeng nthukmei tei, pastor rui na sa kan diu na tiilou bam khwan sini ai, kalam tei sa tang the mak ge, kum khwan sini, meic lun ni khou, mei tuang parable rui na, Ravguangc tuang parable padeih tiiloumei lungc khou hei, sauh ding khou rouloumei, changkun khou roulou twna nthiammeipu Seitaan rui na, tu ngam kanmei khou ruayna tuang kanmei. Ramh mak thei aniu tei hei, sauh ding khou roulou twna aniu thau sin thau ngam makna, nthiammeipu rui singzinna bammei hei guay hei, aniu kathu azuh, aniu lungclouna Ravguangc tuang Poubauhmei Jisu Khrista tuang nthukmei tei aniu khou laalouna lungc khou cho twmei latkaeng tei asei hei, aniu nzianmei phuamlingmei la nunc guay khou, phuamlingmei guay khou, atuang leader khou, ramh thay mak sini, asei kum, asei rui thau dana kaluai dana aniu tuang panty lulung khou gaymei tei, kathu gayna, kathay gayna nthaymei tingkum swna lung di khou twmei latkaeng hei salouna ngalam tei tuang ku the.